Fatalo fatu ila ufafong anga Samoa le nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al faafonga al faapoponga wana tamua ile nei aso. Ua whaamaunia le to lima se lau tangata whainga alwenga na talo sanga mai ele falei o le staki si tutuila. O le talo sanga le masina o matilu o lua wha, peitai, wa angia mai le fono le atua o Samoa, le whaamaunia ile masina nei o me. I whaamaumaunga o tangata whainga alwenga le staki, stalu mai le masina taluai o apelila luas fululu o lua wha. Ua o atu le afe luas se lau luas fululu tangata whainga alwenga le staki si. O le aso luas fuluono o apelila lu o lua wha, na whaamaunia ile pemita mo leisi se lau sfulu iwa tangata Samoa. Peta i o ta ua le whaamtalanga mai le official ko vana i tātua tamua, talu na amata lea pol kalame matua ilo le pemita, e whaafaingo o fia ifumlanga inga le vao Samoa. Ia o ke topa sfulu iwa, lua o lua tolu, ia mati tolu tasi, lua o lua wha, ua valu se lau fitu sfulu tangata anu Samoa na whaamaunia le malo amlik Samoa, e malangatu i lalo le pemita fitu aso. Peitai, e afe tolu se lau fitu tasi tangata anu Amelika Samoa na malanga mai ia pia, ia o ke topa lua o lua tolu ia aprila lua o lua wha, e le aini pemita, mo mafua anga ese. Ua whaamalia ngai nei e le fono le ato o Samoa, o me lo na so valu male so iwa lua o lua wha, le wha au popo ai, o isi aso e tolu, i le pemita fitu aso. E nisi o tala ua whaamaunia ai nei le avatu le vai ngā tupe mua o le miliona lo na lua ai tu malo mai savai, i se sauninga na whai le aso lua, se fulu wha o me lua o lua wha. I le saini ngā lima na whaatautai le official minister, le whalo le malo i le va, o le malo Samoa, ma fono whaavai ai tu malo e lua, mai sa la whai. O le fono whaavai le tu malo ngā ngai maunga numero tasi, ma le fono whaavai le tu malo whaasale le anga numero tolu. I le mai ai o ilo ilonga o li poti so e tusi wha o ngā ino o le miliona tā la mua, ua pāsi aloa ia, e le komiti whaafoe, i lana fontanga le stolua me lua o lua wha, le whaasainina o malienga, mo le miliona lona lua ma le whaamtui nātu le selau ono sifulu afe, po le se fulu ono pasene, mo le whaangāio inga o fisa o fono whaavai ai tu malo. O le fionga le whaipule po le teitei fono, le sui teitei fono mwhai lau tusi, fono whaavai, na whai masui o fono whaavai ai tu malo umai lua, mo le whaatautai o le saini ngā lima. Ia, e whaaleo ina le ngā ngal whaafutai, wai tai tonu, ia, e le se ngā luenga whai ngofie. O le tātou sāi whau whaatasi. Ngā lulu e atu tātou whai ngā malo, ia, ai, e soani mai e fo e tātou fono whaavai. Ia, o na tino ai lea ma ausia, ia vaenga o lo mo mia le tātou whai ngā malo. Te tonu fo i o nei wha maite ia e le tu whaatala loa. O lo o lima ta ita ina ita iala ma whainga whaavai o tātou tū la fono. O na aise a o le tamau a inga o lo whaapena na ngā pātia ai so se Samoa. Le alava o whaatino ai le lufi fo i o tātou tamau a inga e ala fo i le whionga le minista o tupe i lana polo whaasoa. Ia, leo o mawhai ei fo i na whaatino. Leo o tātou to aitau nuu mai i le miliona lona lua. E tai au lale nei, ia, o le asai ni aloa i ai malianga tau tupe. Ia o tātou bloketi o le ati na il miliona i le tau sangpa tupe lava nei lua o lua tolu, lua o lua wha. O le whamaite fo i le nei, ia, e le whaapito manu i atas. Le vai ngā lava i al tātou whai ngā malo, ia mawhai o na whaamanu ina tangata uma. Mai lava le pepe mea, o tupulanga talavou, sau whainga o whalitua ma tausi, ia o e o lo o afua mai maunga i tinam ta maa mātutua, ia o whaawhiangainga o lo o whaafalituluia i so se ala alfanga, ia ai mai se ai Samoa atoa. Ai mai se fo ia e o lo ia ia fianga tu mau o soifua. O le vaingal na al tātou malo ina ia mawhai o na tofu manuia uma o tātou tangata uma. Le lava o mawhai ai o na whaamatu atua tātou tamau ainga, tātou te ngā lulue whaatasi ai ilona ati na ina. Sau noa le fionga mulipola ana losa ale molio o e whai mafonga o le malo, whaapea fo i le fionga al minista o tupe, e whaaftaia le on sai ma le lava papale o fono whaavaya o whaanga solo, whaatinonga e tauan whaatino ma moli le whiringalo le malo,
Whaamalo si au mwhautua I whono whaavae mai tu malo uma. Ina ia tu whaatase lango sua taita I whono, mole whaatinonga o le poloketi tāua. E o tu le lua se fulu tangata anu Samoa u whaamaunia soli tu la whono ma avea o ni pango tai Amalika Samoa, na toe whaafo I mai I Samoa I tutono le whama sina muamua o le tausanga neilu o lua whaa. E le whamtalanga ma le official kovana o Amerika Samoa, le si itia le whaitau o pango tā toe whaafo I mai e pe on whaamawina, le toa se fulu wiva, na toe whaafo I mai le tausanga talua ilua o lua tolu. O se taunu unga o whiutana inga I le vao le official consula o Samoa I tafuna, ma le official le legal affairs a Amerika Samoa, ai o se whaatonunga al whaamsinonga le territory, mo le ave ese mai o pango tā Samoa ma le whalpuipui I tafuna, ai toe whaafo I mai le malotu to tasi. Ma whaawau mai ai lea whiutana inga I le vao malo e lua e peo naangi ai le fono le ato o Samoa. Ua tanga I nei le ato o Samoa I se la malianga fsotai MOU Memorandum of Understanding I le sitio tūlanga taulsui fua maloloina I ngase ma tonga fitinga I vaila au e au fiai ma le whaasoa I wana fo mai po o tangata poto whaapitoa o au nanga ma le whaasoa o to mai. Ua talsanga I nai e Samoa se Medical Insurance Plan mo tangata whaingaruenga le stakis mai Samoa. Talu le taunga tāte leo tonga fitinga I Amerika Samoa mo tātou tangata. Whaatasiai ma le whaasoa o le whaatinonga o ngā ruenga I whale mai I whanga alu, whaapena foen whaasoane I ai Samoa tūto tasi. Tuli loina o le whanua I Samoa mo se pā manu palangi o lo awanoa lava le kāpeneta e whaulu atuai pe whaui atuai le talo sanga mo lana I loilonga. Peitai, I finangalo tusa lava taita I o Samoa-Leilua. I le pale mia markovana, e leo se vaenga le malo le amata mea le whaatuina o se pisinisi papovi, ai whaatati atu le aufai pisinisi tu maoti. O le aungalawa ia, mautu se ati nae ia tupu le lafu manu, e tu whaatu inu whaalapo ptonga, e whaafanga whao masanga whaatu ptele ai, le numero manu e whanwhanau ma whaawa waipeo na mawata mai povi. O le autu a tō lava ia, ina ia lava tau mawhai tutonu o Samoa-Leilua, ai mai se lava I mea tau lafu manu, ma ia lava le lau ele, lava manu, lava ma le se leni e whaangao yo iai. Mai o tāpere penanga foi, mo le whaia o se whaatoanga manu whai whaatasi a Samoa-Leilua, e au fiai le lau ele mo le whaatoanga, e tatau na ave iai le whaamuamua, mo le 5 se lau manu whai lafu. O se tāpenanga lea naurua I whailo, e le whaaton silium tanga ruenga o whaatoanga Amerika Samoa, le fionga solia mutini, I le maotol senate, lea u whaasol solo I na tino mai a tata o le taulelei, mo le territorio tutuila mamanua. Whaftai lau whaafonga le tautua whaiwhai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa, ili nei fo I tula, mana tamua. Whaftai fo I le Wendy's design o lo I funga lei, mo le ofu mātango fie, ai whaasoi fo ia.